Ua ib zaug saib os yawg. Hnub no saib peb cov no tsis ntsej muag hnub tuaj tsham ho sis peb tuaj dhau, ho sis tuaj nyiag qaib nej ho tau, nej ntes nej thiaj paub tias nyob teb chaws twg no. Maaj tsib nyuag txum hluas, tseb nyuag ua tshooj ua kuv tseb nyuag txij kwv mus txawj qhib nkawd txij, ua nyuag ib nyuag txheem ceb, xoj li qhuas hoob kub mus kub nrag tau hnub tseb nyuag ua tshooj ua kuv tseb nyuag ua lub tseb, xws li luag tseb nyuag tshooj ua qab le tsib nyuag tsib nyuag hnub kuv tsib nyuag ib txheem, kub tawm qab le tsib tau tsib nyuag ntaum, tseb nyuag ua tshooj ua kuv tseb nyuag tsib txheem, ua lub tseb xws li luag tseb nyuag tshooj le tsib tau tsib nyuag ib txheem, tseb nyuag ua tshooj ua kuv tseb nyuag tsib nyuag txum, tsib tsib nyuag txum, tseb nyuag ua tshooj ua kuv tseb nyuag ua tsib nyuag ib nyuag txheem, tsib xwb qab lag cawv txhoj li qhuas hoob nyuag ua tshooj ua kuv tseb nyuag ua nyuag txum hluas, tsib tsib nyuag txum hmaj, tseb nyuag ua tshooj ua kuv tseb nyuag ua tsib nyuag ib nyuag txheem, cawv xoj li kaaj hnub tsib yuav tua mem kooj, kawg xob me kooj peb txwm kev li laus, txhais pes tsam txhais li tau, tus kub hauv lag ib nyuag txheem, cawv xwb qab lag cawv xoj li qhuas hnub tsib yuav tua mem 32 mas kov khob. Koj yuav ua npaum cas los yeej mus tsis tau lawm na. Koj yuav ua cas ua los yeej tsis paub tsis pom kev mus ces. Saib muaj cas ne yus ua yus. Qhov no yog koj hauj lwm no ces kuv hauj lwm. Nra tsis mus nra, nra lawv cai tas lawm.